Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, inilah proses mengolah burung puyuh untuk dimasak. Eh, itu Pak Dudi, RW Cijambe, RW 7, dia yang berperan sebagai penyembelih. Dan ini ibunya berperan, istrinya bukan ibunya, ibu RW berperan menguliti. Ternyata ada gaya ini nggak perlu direbusnya, tapi cukup dikuliti langsung. Ya, malam ini kita makan besar puyuh. Demikian laporan dari lapangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.